Ibhunga lenzululwazi ngezemihlaba i-Geosciences Council lilumkise uluntu ukuba luthi qwa emva kwenyikima eyenzeke eGauteng ngale ntsasa. No contractor ngoku sim-appointe nge-103 million ukuba asilungisele isibhedlela sethu sibe kumgangatho ofanelekileyo. Isebe lezempilo eMpuma Koloni libinze nge-100 million rand yokuhlaziya isibhedlele esikwime Maxongi neSinight kuQumbu. My friend was giving me a pressure, so I had to break it like this. Utete Dijana uyikhusela intshinga yakhe yogqatso lwe-Comrades Marathon namhlanje. Molweni makhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT nakuvimisa imilungiselelo wona ngokuhlanje. Ibhunga lenzululwazi ngezemihlaba i-Geosciences Council lilumkisa uluntu ukuba luthi qwa emva kwenyikima eyenzeke eGauteng ngale ntsasa. Le nyikima eqikelelwa kwi-4.4 magnitude ithathe malunga nemizuzwana engama-20. Abantu abachaphazelekileyo bathumele kumaqonga onxibelelwano imifanekiso. Ibhunga lenzululwazi ngezemihlaba i-Geosciences libongoze uluntu kuba luhlale luqaphele abezoncedo olungxamisekileyo eRhawutini naseKuruleni bathi akubekwa ngamonakalo. Abantu balumkiswa kuba xa kusenzeka oku baphume kwizakhiwo abakuzo bamele kude kwizinto ezingabadilikela. Abo bakwizakhiwo ezinemigangatho ephezulu basebenzisa izitepusi kwaye bangakhawulezi ukubuyela kwizakhiwo ukudlula kwenyikima njengoko kusenokwenzeka ukuba zidilike izakhiwo naxa idlulile inyikima. Ibhunga lenzululwazi ngezemihlaba i-Geosciences lifuma ukuba le nyikima iqale eBoksburg kwimpuma yeRhawuti. Ukanti ke ngoku sinxibelelana ngomnxeba nemvumi yomculo wegospile uKholeka Dubula ongomnye wabathe bonakalelwa kule nyikima. Kholeka siyakwamkela, sibonile imifanekiso yomonakalo wenzeke kwikhaya lakho. Kasixele ukuba ubusenzani ukubetha kwale nyikima, nivile nje ukwenzeka kwayo? Molo mama, besilele wonke umuntu ebelela apha endlini. So xa siva into kokuba ayibo khona into siyadlikihlwa, ibhedi yadlikihlwa. Siyabona into kokuba hayibo izitya ziyawa, izinto ziyawa, ingxolo, iintaka ziyabaleka, izinja ziyakhonkotha, kwabakho loo ngxolo. So sothukile. Bungakanani ubunzulu bomonakalo wenzeke kwikhaya lakho? Zintanda apha eludongeni xa usithi usihla ngodonga zintanda phezulu zintanga pha emigibeni phezulu iwile lo ndawo imideko apho emidekweni ziwile. So ngomso funeka ndizama uyochaza konakele. Abantu abaninzi abayivileyo le nyikima babi kumothuko mandla nangona ingashiyanga mzila. Wena kushiyeke umzila wayo kwikhaya lakho, niziva njani nilusapho ngoku? Sisothukile ubangazama into kokuba mayisuke lento yokuba usoyika ayikasuki oko besingalalanga ukusukela ngoko ndawulala ngoku xa kusaqede ngoku ndalala ke ngoku siyaphinde silale. Siyabulela kakhulu ngexesha lakho, sisithi ngxe sileli ziko ngomonakalo wenzekileyo kwikhaya lakho. Leyo ke imvumi yomculo wevangeli uKholeka Dubula. Kudliwano ndlebe olukhethekileyo ne-SABC ugqirha ongusaziwayo uMereka Njani owaziwa ngelika Dr. Pashi udize ukuba walotywa njani ngugqirha Nandipha Magudumana ukuba enze ushishino naye neqabane lakhe uThabo Bester. uDr. Pashi ukwathi uvule ityala lobuqhophololo nobusela phakathi kwamanye ngakwesisibini emva kokuba ugqirha Magudumana wabanjwa namapasi wakhe eTanzania. Intatheli yeli jelo uChrisela Lewis uqale ngokumbuza ukuba wadibana nini njani nogqirha Nandipha Magudumana. I met her on social media around 2015 and we had similar interest. Of course, we're both medical doctors, we're family women, we love fashion, travel, and our devotion to God. In 2020, this is February of 2020, she told me that she owns this media company and then it's got the international leg as well, where the chairperson is TK Ngwana. He then promised that they can bring the likes of Oprah Winfrey to be at like your conferences, your woman empowerment conferences. I agreed to that, looking at the fact that Oprah Winfrey is a woman who inspires me the most, and you know, we've been literally living off her motivational quotes, whether it's in life or it's in medical school. So
you are saying that Dr. Nandipha Makutumana had forwarded your number to TK Nkwana. Yes. And we now know that it is one of the aliases used by Thabo Bester. And then, after there had been this communication between yourself and this TK Nkwana, who did he say he was? He said he was TK Nkwana, a South African businessman who's now based in the US, and he said he had good relationships with the likes of Oprah Winfrey, as he was also a part of the team that was organizing her coming to South Africa. I understand that you paid millions of rand. Can you confirm indeed that this is true? Well, it's true, but I can't at this point disclose how much was paid when, because this matter is still under investigation. Would you say more than 5 million? Griselda, it's still under investigation, and to actually, the police, I'm sure they're actually checking the movement of that money. And then when did the alarm bells start to ring? When did you realize that something was drastically wrong here? Well, to be honest, things were moving. Things were moving, though it was moving in a background of forgery of things. But then on the 16th, that article that came out, and yeah, that's when that was a shock, like a shock of my life, that, yeah. Lo ke nguDr Phashi ekudliwanondlebe nentatheli yelijelo uChriselda Lewis. Urhulumente waseFreystata uphinde waphantsi kophononongo iSpecial Investigating Unit SIU ityabeke izityholo kulawulo ngelixa lokuhlala phantsi kwababesaya kuba ngabaphathiswa uAce Magashule noSisi Ntombela kwingxelo yonyaka-mali ka-2017-2018. NgoLwesihlanu uMongameli Cyril Ramaphosa ugunyazise oluphononongo emva kokufumana izityholo ze-SIU zokusetyenziswa gwenxa kwemali. Ukudluliswa kwebhasari kubafundi kunyaka-mali ka-2017-2018 yi-ofisi yomphathiswa yaseFreystata kubekwe uthotho lwemibuzo. Umongameli uCyril Ramaphosa uqononondisile kwingxelo yegazethi ngokuphathwa gwenxa kwemicimbi emayela neenkqubo zeebhasari. Ingxelo ivakalise ukungafaneleki kokuvunywa nokunikezwa kweebhasari. Oku kuquka ukuhanjiswa kwabafundi iimali zokuhlala nezibonelelo. Uphononongo lubeka elubala ukutsitywa kwelitye lemigaqo-siseko ekungafanelekanga ingathathelwa ngqalelo. SIU's investigation will focus also on the Office of the Premier's annual report for the 2017-2018 financial year concerning the approval, allocation or payment of bursaries including travel, accommodation and stipends. Ingxelo ivakalise ukuba i-SIU kumele iphicothe iziganeko ezenzeke ukusukela ngomhla wokuqala kaJanuwari ngo-2018. Akukacaci mhlophe ukuba yimalini ebandakanyekayo koluphononongo nanjengoko lusekwinqanaba lokuqala. The acting premier reiterates the stance of the Free State Executive Council to support all lawful investigation into any allegations of malfeasance or corruption. Urhulumente waseFreystata ubhengeze ukuba bayi-567 abafundi abaxhamle iibhasari zakumaziko emfundo ephakamileyo beliphondo. Ezinye izithwalandwe ezixhamle kule nkqubo yebhasari azikho kwimisebenzi yamacandelo abawafundeleyo, yaye uninzi lusamelwe ngumnqantsa wentswela-ngqesho. Kwalapha ezindabeni isebe lozinziso loluntu KwaZulu-Natal lithi zisemgceni izicwangciso zokwakhela izindlu amaxhoba ezikhukula zanyakenye kweli phondo. Kodwa masiqale evenkileni.
Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwingxoxo yokuqala sithene. Ibhunga lenzululwazi ngezemihlaba i-Geosciences Council lilumkise uluntu ukuba lutshiqwa emva kwenyikima eyenzeke eGauteng ngale ntsasa. Le nyikima iqikelelwa kwi-4.4 magnitude ithatha malunga nemizuzwana engama-20. Isebe lezempilo eMpuma Koloni likhuphe ikhulu lezigidi zerandi ukuhlaziya isibhedlele esidala iNesi Night kuQumbu. Esi sisigaba sesine sokufakwa kwemali okukulandela isikhalo sabahlali malunga nokuwa kwesisibhedlele. Inkxaso-mali iza kunceda nangendawo yokuhlalisa abongikazi kunye nokulungiswa kweziseko. iNesi Night sisibhedlela esakhiwa nguGqirha Robert Peterson njengombulelo kumampondomise awayithatha inxaxheba kwimfazwe yehlabathi yesibini ngonyaka 1939 ukuya kunyaka 1945. Kamva nje esi sibhedlela besijamelene nemingeni yokuba nezakhiwo eziwohlukayo nezingamelananga nomgangatho wezakhiwo ezivumelekileyo kwezempilo. Sidala isibhedlele sethu sakhiwe ngo-1929, sakhiwe ngodaka. Ngoku xa kusithwa kuzorenovethwa, it means kuzorenovethwa udaka. Umphathiswa ephondweni uthi esixamali nalo nonkontraka bazoguqula iimeko zezempilo kwesi sibhedlela. Zinocontractor ngoku sim-appointe nge-103 million ukuba asilungisele isibhedlela sethu sibe kumgangatho ofanelekileyo. Abahlali balamkele eli linge. Nangona ke ngokweminqweno yethu sinqwenela into yoba sitshintshwe sisibhedlele from into yoba kuthiwe siyarenovethwa simane silungiswa sokhiwe sibe sisibhedlele esitsha. Abasebenzi bathi kusenzima apha, bambi abasebenzi bahlala ezigaravenini. Isebe lithi iinkqubo zokuguqula imeko yamaziko ezempilo ziyaqhuba. Abantu abaxhamlayo kwiinkonzo zezempilo bathi bafuna umgangatho wezempilo ofanayo nomgangatho weenkonzo zezempilo ezidolophini. Kwindaba ze-SABC Nkululeko Nyembezi kuQumbu. Isebe lozinziso loluntu KwaZulu-Natal lithi zisemgceni izicwangciso zokwakhela izindlu amaxhoba ezikhukhula zanyakenye kweliphondo, kodwa khange liqinisekise ngomhla wokugqitywa kwalo msebenzi. Ebesoloko evakalisa inkxalabo zawo amaxhoba ngolibaziseko lokwakhelwa. Bangaphaya kwama400 abantu abasweleka babengaphezulu kwama4,000 abashiyeka bengenamakhaya emva kwezi zikhukhula ezadala umonakalo. Zingaphezulu kwa-500 izisulu ezakhahlamezwa izikhukhula ezafakwa kulezi ndawo zokuhlala eThekwini. Basuswa emaholo ababekhoseliswe kuwo ngemuva kwezikhukhula. Uhulumeni nguye okhokhela le ndawo. Basalinde ukwakhelwa izindlu abazithenjiswa uhulumeni. Abantu bangakujabulela lokho ukuthi bezwe ukuthi njengoba sigoba amadlangala la kuyinto esikhathi singakanani, inhlelo zihamba kangakanani. Abanye baphoqeka ukushiya izindawo ababehlala kuzo nokwenza izingane zashintshwa izikole. Ingane zigqoka ama-uniform awasechaswet until now. Uhulumeni phambilini wakhala ngokuthi ukungabikho komhlaba ikhona ukubambezela izinhlelo zokwakhela abantu abakhahlamezwa izikhukhula, kodwa manje bathe sebewutholile umhlaba. Ongaba ndawo ezingathi nje umhlaba e13 la ke sizokwakhela khona abantu bakithi izindlu. Njengamanje ke sibhizi. Unkosi akakwazanga ukunikeza imininingwane yokuthi zingaki izindlu abazozakha. Lodikhatebe, SABC News eThekwini. Ulutsha lwaseCofimvaba luphume iphulo loshishino lokutyala ugxotha ikati eziko. Olulutsha lutyala imifuno luyithengise ekuhlaleni nasezivenkileni. I-Abongile Farm Produce yaqala ngo-2015 yayineenjongo zokukhula ibe negalelo ekupheliseni intswelangqesho. Ulutsha luqale eliphulo lusebenza ngomhlaba omncinci, kungoku nje sele belima kwiihektare ezintathu. Basebenza ngokulima imifuno. Imveliso yabo ithengiswa koosomashishini abasele benevenkile ezizinzileyo. Sifuna ukuphelisa i-unemployment nokuphucula indawo esihlala kuzo nokubeka into etafuleni benayo into sizifumanayo yokwazi uba siziphilele ngaphandle uba sithi sawusuka kule makhaya wethu sihambe sithi saya indawo ekuthiwa seziRhawutini koMagaba sifuna uzihlalela lapho kwezi ndawo sihlala kuzo. Eliphulo
likwafumana inkxaso kwisebe lezophuhliso loluntu. Eli sebe lixhobisa ulutsha kwizakhono ezahlukeneyo kuquka nezoshishino. And into esiyifunayo ke kubo kungapheleli kubo ukuba bona xa befumene ezo skills bavule amathuba emisebenzi kwabanye abantwana. Umzekelo omhle siwubonayo apha kule project kuyo ngabantu abatsha very young, bavula balime le 3 hectare, bancediswe kakhulu nge-social development. Iluncedo kakhulu kuba besinengxaki yofumana itrektha, sesifumana itrektha yonakala. Olu lutsha likwiphulo lokongeza ezinye izakhono khona ukuze likwazi ukukhulisa ishishini labo. Ndingulubaba lodada kwiindaba ze-SABC ecofa imvaba. Imo yezulu nengqele nemvula eKapa kobusika iphembelele abasebenzi bakwikliniki yezilwanyana yaseKhayelitsha iMtsananda ukuba bacele ukwelulelwa izandla ukuze izilwanyana zabo zondleke yaye zibe nemfudumalo. Ikliniki neminyaka emalunga na-25 ikho inkonzo edingekayo kwizilwanyana ezifana nobheni kwindawo apho uninzi luhluphekayo. Abasebenzi bale ndawo bathi zimalunga na-300,000 izilwanyana zasekhaya ezifuywe eKhayelitsha. Ikliniki nekwalikhaya inesibhedlela, igumbi lotyando, ze-3 ngeveki kubekho ikliniki ejikelezayo ezilokishini. Bakwanenkonzo efundisa ngendlela zokufuya izilwanyana zasekhaya. Most people cannot afford private veterinary care, so they really do need our services hugely. And then there's also a lot of people who can't care for their pets anymore and need to hand them over to the shelters. So we'll then look after them until we can find them new homes. Isibhedlela kungoku sinezigulane ezimalunga na-50, ezinye zinamanxeba okulunywa ngexa ezinye zineempawu zokungakhathalelwa. Elinye inani zeziziswa ngabaninizo kuba bengasakwazi ukuzijonga zeke zilinda apho amakhaya amatsha. Abolawulo kwiziko mpilo bathi kule ngxele iqhaqhazelisa amazinyo kweli Kapa bacela izandla. Iphulo abalibiza i-working shoebox liya kuba nefuthe kwiinzame zabo. So it can include a blanket, a jacket, some food, maybe a lead and collar, anything that a little pet will need this winter. Ababinzayo kuthiwa bangashiya ibhasile kwizibhedlele zezilwanyana ezikufuphi kubo ngelifaka igxalaba ugcina shushu aba bahlobo boluntu. Thandiswa Mawu weendaba ze-SABC eKapa. Okanti ngoku make siqwalasela amanqaku athankqenkqeza phambili kumakhasi ethu onxibelelwano. Sinaye apha kumagumbi ethu sasazo usandile ehlangano ingcaphephe kwezamaqongo onxibelelwano nobuchwepheshe kweli ziko nesakumnqambazisa ngale miba. Sandile, siyakwamkela. Ingaba leliphi inqaku elinkqenkqeza phambili kumakhasi onxibelelwano okanye ke njengoko ulutsha lusitsho into etrendayo into letrendayo? Mandibulele ngethuba. Okokuqala nje abahlali baseRhawutini bavuswe okanye bothuswe kukuzamazama komhlaba lento kuthiwa yi-earthquake. Izazi ke no-science bathi ayenzekanga eSouth Africa qha lonto leyo. Bayarhanela okokuba yenzekile kwilizwe laseBotswana kwakunye naseSwatini. Abantu abaninzi ke baxoxa ngalento kuTwitter, abanye bathi abazuye emsebenzini ngomso ngamaqhula ke lawo ngoba bathi basazama ukuyiginya lento bayijongisise uba ibheka ngaphi na, ngoba bafuna ulimalela endleleni ebheka emsebenzini okanye emsebenzini, angamane umuntu alimalela ekhaya. Abanye ke bathi bathyola ozamazama abahlale ke besomba imigodi esiyaziyo ikhona apha eRhawutini. Okwesibini ke sizawuyazi okokuba uClive Barker enye yecoach ezaziphume izandla apha eSouth Africa wayekhokhela iqela labafana bafana, nguye ke othe wasishiya. Abantu basathetha ngalento ke bawuyazi abantu abaninzi okokuba uClive Barker uthathe eliqela labafana bafana wabawinisa i-Cup of Nations. Okwesibini wabathatha wababhekisa eFrance. Inqaku likaClive Barker the dog sithethile ngalo nathi izolo apha kwindaba. Ingaba mhlawumbe xa sibuyela kwi-earthquake lena zikhona ivideo abantu abazikhuphileyo? Ikhona ivideo ephume nge-CCTV. Abantu abaninzi ke bayibonile lo video leyo trenda ku Twitter, ibibonisa ke okokuba yintoni le ibisenzeka ngela xesha umhlaba ebezamazama.
iyothusa ke uba uyizibonele ngamehlo sibe sisiva nje isandi kodwa ngoku sizibonele ngamehlo iyona video ke iphume phambili abantu beyibukela beyishare okanye besobelana ngayo. Okugqibela njengamafutshane amanqaku adumileyo kula maqonga ngawaphi? Elinye inqaku endicinga fanele abantu baliphosile linqaku lika Thuli Madonsela. Into yenzekileyo uye iWhatsApp yakhe yahackwa, so siyafuna ke ubalumkisa abantu kokubana zizinto ezenzekayo ebantwini ezi, ngakumbi ebantwini ababalulekileyo. Noba ungumhlali nje waseMzantsi Afrika kuzofuneka uzilumkele ngoba ke emveni kokuba ehackiwe uye wathathelwa imali engange 10,000. Uyibhalile ke lonto leyo ku-social media yakhe ngakumbi uTwitter, but elona nqaki elikhulu sizawukhumbula ukuthi le nto yale earthquake okanye ukuzamazama komhlaba yenzeke ngempela veki, izawuqhubeka ke isenzeka okanye ii-programs zaphakathi evekini zithetha ngayo. Siyabulela Sandile Sibamba ngazibini.